Bueno, acá vamos rumbo a la pesca con el Maikol. Arriba, a full. Bueno, hemos llegado. A ver qué se da hoy acá en Punta Piedra. Buena máquina el frontal. Pesca solo y todo. Se torcía la caña. Ahí andan los pibes. A ver. El sponsor oficial. La burriqueta. Échenle.